Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij nkauj muam nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab hais tias hnub ntawm no rov qab npaj tau txoj dab neeg Nraug Ntsuag thiab Nkauj Kaub Kim Yaj txoj kev hlub tu siab uas yog phaj no yog phaj peb lawm, los peb los mloog tau. Txij li thaum Nraug Ntsuag nrhiav tsis tau Nkauj Kaub Kim Yaj, ces kuj ua rau Nraug Ntsuag tu tu siab xav tias ntshe Nkauj Kaub Kim Yaj tsuas yog lam dag Nraug Ntsuag los hlub ib vuag dua xwb. Txij li thaum ntawd los ces Nraug Ntsuag thiaj li ua ib siab tsis nrhiav thiab tsis seev txog Nkauj Kaub Kim Yaj li lawm. Txawm nyob nyob los muaj ib hnub ces lub caij ntawd twb yog lub caij hlais hlais nplej ntawd lawm ntag. Ua cas Nraug Ntsuag tseem sab sab ces nws thiaj li pw ntawm nws lub tsev teb. Nws tseem ua npau suav Nkauj Kaub Kim Yaj los hais rau nws hais tias, Nraug Ntsuag, ua li cas koj yuav tsis nrhiav kuv thiab tsis seev txog kuv li lawm? Nraug Ntsuag thiaj li sawv tsees thiab hais rau Nkauj Kaub Kim Yaj hais tias, Nkauj Kaub Kim Yaj, koj tsuas yog lam dag ib tug nraug ntsuag txom txom nyem zoo li kuv xwb, es koj los dag los hlub kuv thaum kuv muaj siab lawm ces koj twb mus ploj qab ntais. Kuv nim nrhiav nrhiav koj, tos tos koj los ua cas koj tsis rov qab los li lawm? Nkauj Kaub Kim Yaj thiaj li hais rau Nraug Ntsuag hais tias, Nraug Ntsuag, qhov tseeb tiag lawm kuv yeej nyiam thiab hlub koj. Kuv yeej tsis tau xav hais tias yuav dag koj, yuav ntxias koj li. Tiam sis thaum Nkauj Kaub Kim Yaj hais txog qhov no xwb, ces twb ua rau Nraug Ntsuag chim chim thiab nws txawm cia li khiav tawm ntawm lub tsev teb ntawd mus rau ib qho lawm. Nkauj Kaub Kim Yaj thiaj li lawv Nraug Ntsuag qab mus txog rau ntawd, thiaj li hais tias, Nraug Ntsuag, koj mloog kom tas tso, es koj yuav chim los koj mam chim. Qhov tseeb tiag lawm ces kuv yeej xav niaj hnub los nrog koj nyob, los nrog koj ua nkauj ua nraug li qub. Tiam sis twb vim yog muaj ib tug dav, nws pheej niaj hnub niaj hmo caum kuv, es kuv twb tsis tau zoo nyob, tsis tau zoo pw, tsis tau zoo quaj. Kuv thiaj li yees tsis tau los ua tib neeg los nrog koj nyob zoo li yav tag dhau los lawm. Thaum no ces txawm ua rau Nraug Ntsuag chim chim thiab nws yeej tsis mloog Nkauj Kaub Kim Yaj hais li. Nkauj Kaub Kim Yaj thiaj li hais tias, Nraug Ntsuag, koj yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm koj, tiam sis tag kis sawv sawv ntxov es koj npaj koj ib rab hneev koj tuaj mus rau lawm puag pem hauv teb, ces koj yeej yuav pom tus noog dav ntawd niaj hnub niaj hmo caum kuv rau ub rau no, zoo nkaus li nws yuav tom kuv noj los kuj tsis yog. Qhov tseeb tiag lawm ces yog nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus. Nws niaj hnub niaj hmo thov kom kuv los mus tham nws thiab yuav nws xwb no. Nraug Ntsuag, kuv tsuas yog muaj lub sij hawm tsawg tsawg nrog koj tham los xaus li no xwb, es kuv yuav mus lawm. Koj yuav chim thiab tsis chim los nyob ntawm koj, koj yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm koj. Yog koj xav paub qhov tseeb ces tag kis koj tuaj mus soj, es koj thiaj li paub. Nkauj Kaub Kim Yaj txawm cia li yaj ntshis lawm, ua rau Nraug Ntsuag xam ncig leej qhov twg, hu hu los tsis pom Nkauj Kaub Kim Yaj. Txawm ua rau Nraug Ntsuag tsim dheev saum neej no ua ciav yog tas zus dua. Nws pw nyob rau ntawm lub tsev teb, nws lub hauv siab mas mob ib teg ib teg, xav tias Nkauj Kaub Kim Yaj ua cas ntev tag npaum li no, es kuv twb tsis nco koj lawm, ua li cas koj tseem yuav los ntaus dab ntub rau kuv kom kuv ho rov qab nco koj thiab? Es puas muaj tiag li koj hais? Ua cas kuv yuav nco koj ua luaj li? Nraug Ntsuag thiaj li sawv rov qab mus hlais nplej tsuag tsuag lub hnub qaij nroos lawm lauj. Ces Nraug Ntsuag thiaj li ncaj qha rov qab mus los rau puag nram zos no lawm. Nraug Ntsuag txawm los pw tau ib hmo kaj ntug, ces hnub no nws thiaj li npaj tau peb tug xib xub thiab nqa nws rab niag hneev taub, sawv ntxov tuaj mus rau puag pem nws daim teb. Thaum nws tuaj txog ces nws thiaj li ncaj qha mus rau puag pem hauv teb ntag, raws li Nkauj Kaub Kim Yaj npau suav rau nws. Nraug Ntsuag txawm tuaj mus zaum ntawm tsob ntoo uas thaum ub Nkauj Kaub Kim Yaj niaj hnub ya los mus tsaws thiab los mus quaj. Txawm kaj ntug txoog os, ua cas Nkauj Kaub Kim Yaj txawm ya los mus tsaws ntua quaj loo peb suab. Nraug Ntsuag saib ua ciav lub suab quaj twb tsis tau ntsiag, ua cas txawm pom ib tug me noog dav yuj lias puag tim los yuav luag tsawv nkaus Nkauj Kaub Kim Yaj. Nkauj Kaub Kim Yaj thiaj li ya plhuav mus lawm. Thaum no Nraug Ntsuag thiaj li mob siab ceev ceev thiab hais tias, Nkauj Kaub Kim Yaj, qhov koj hais ntawd nws muaj tseeb tiag los sav? Ua cas tib pliag zoj xwb tus noog dav ntawd txawm muab Nkauj Kaub Kim Yaj caum ya ntawm cov niag hav zoov ntawd li hlias rau puag nram ub lawm. Thaum no ces Nraug Ntsuag mas chim siab kawg nkaus li. Tos ib pliag zoj ua ciav Nkauj Kaub Kim Yaj kuj rov qab ya loo los mus tsaws ntawm tsob ntoo ntawd dua. Thaum no tus ntawd nws kuj ya loo rov qab los mus tsaws kiag ntawm ib sab, thiaj li ua rau Nraug Ntsuag chim siab tas zog, thiaj li nta loo rab hneev tab tom yuav tua no xwb. Ua ciav Nkauj Kaub Kim Yaj txawm cia li ya loo mus lawm. Thaum no tus noog dav ntawd txawm cia li hlias caum Nkauj Kaub Kim Yaj qab. Thaum no Nraug Ntsuag saib mas tus dav ntawd twb yuav luag muab tau Nkauj Kaub Kim Yaj ntag. Nraug Ntsuag tseem nyob ntawm lub tsob qab ntoo ntawd tos tos tau li ib tav su dua los ua cas tsis pom Nkauj Kaub Kim Yaj los thiab niag noog dav ntawd los lawm. Ntshe yog niag noog dav ntawd muab Nkauj Kaub Kim Yaj tom tau los yog Nkauj Kaub Kim Yaj ua ib siab mus nrog tus noog dav ntawd nyob lawm. Thaum Nraug Ntsuag xav txog li no, mas kuj ua rau nws ib ke chim siab, nws ib ke mob siab, hais tias ntshe nws yuav tsis ntsib Nkauj Kaub Kim Yaj li lawm no. Nraug Ntsuag txawm nyob tos tos ib hnub los ua cas nws pom noog dab laug noog ub noog no ya los txhij los txhua, tiam sis ho tsis pom Nkauj Kaub Kim Yaj tus noog uas Nraug Ntsuag hlub thiab nco los li lawm. Twb yuav tsaus ntuj ces Nraug Ntsuag thiaj li npaj hnyo rov qab los mus rau puag nram teb thiab rov qab los mus tsev lawm lauj. Kaj ntug no Nraug Ntsuag thiaj li xav twj ywm rau hauv nruab siab hais tias kuv kav tsij npaj hneev tos ntag, seb puas muaj hnub es Nkauj Kaub Kim Yaj yuav rov qab los lawm. Yog hais tias kuv tos ob hnub tom ntej no es tsis pom Nkauj Kaub Kim Yaj los li lawm ces ntshe kuv yuav ua ib siab rov qab mus ua noj ua haus lawm xwb. Hnub no ces Nraug Ntsuag nim tos tos ib hnub los ua li cas ntuj teb ntsiag moo to, tsis pom Nkauj Kaub Kim Yaj ya los zoo li nag hmo lawm. Ua rau Nraug Ntsuag mas kuj tu tu siab kawg nkaus, ib ke xav ces ib ke kua muag los hais tias kuv yog tub ntsoj tub ntsuag, tsis muaj txiv los puag thaum yau yau lawm, los twb tsis muaj neeg hlub kuv thiab, es Nkauj Kaub Kim Yaj, koj nim los paub kuv los hlub kuv ib vuag, es cas koj nim yuav ua lub chaw tshua rau kuv? Kuv yuav nyob no tos kom txog hnub koj rov qab los, es kuv pab kom tau koj mas thiaj li zoo kuv lub siab os Nkauj Kaub Kim Yaj. Hnub no ces twb rov qab tsaus ntuj dua lawm thiab. Nraug Ntsuag thiaj li txiav txim siab rov qab los mus pw rau puag nram lub tsev teb dua lauj. Kaj ntug hnub no ces Nraug Ntsuag thiaj li rov qab tuaj mus nyob ntawm tsob qab ntoo qub dua ntag. Ua ciav kaj ntug txog me nas me noog, me liab me cuav quaj ntxhov tsuam puag tim tej qab tsua hauv tsua tuaj. Tus sib coj yuav mus yos noj, tus sib coj yuav mus yos haus. Niam nrhiav txiv, txiv los nrhiav niam, niam los coj txiv, txiv los coj me tub me nyuam yuav mus yos noj yos haus. Me liab me cuav niam txiv noj quaj nrho tsuam puag tim tej. Nraug Ntsuag ib ke xav hais tias hnub no ces ntshe yuav yog hnub kawg lawm Nkauj Kaub Kim Yaj. Yog koj txoj kev npau suav nws muaj tseeb tiag, ces thov kom koj rov qab los. Yog hais tias koj txoj kev npau suav nws tsuas yog lam ib txoj cua rau kuv xwb, ces ntshe dhau hnub no lawm, ces ntshe kuv yuav tsis tuaj lawm. Nraug Ntsuag nyuam qhuav xav li ntawd zoj xwb, ua ciav hnov lub me suab quaj tawg lias, yog Nkauj Kaub Kim Yaj thiab tus noog dav nkawd tab tom sib caum. Nraug Ntsuag twb npaj nws rab hneev ntsuag zoo tos lawm, Nkauj Kaub Kim Yaj thiaj li ya plaws los tsaws kiag ntawm ib tug ceg khaub. Tus noog dav thiaj li ya plaws tab tom yuav los tsaws no. Nraug Ntsuag thiaj li nias kiag nws rab hneev, tus xib xub thiaj li ya plhuav tuaj mus tib teg rau niag nraug dav ntawd hauv siab ua rau plaub ya log thiab poob yuj lias rov qab rau puag hauv kwj ha lawm. Thaum no ces Nkauj Kaub Kim Yaj thiaj li ya ceev ceev khiav tawm kiag lawm. Tib pliag zoj ntawd xwb ua cas Nraug Ntsuag xauj xauj rau puag nram qab ha, cas tus nraug dav ntawd txawm ya ywj lwj ya liam rov qab los tsaws ntua ntawm ib tug ceg khaub thiab yaj ntshis los mus ib tug nraug Hmoob hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb, ho tus xib xub mas ntsia ntawm nws hauv siab, ntshav mas los liab vog twj tauj twj tauj. Nraug dav thiaj li tias, Tus phooj ywg, yog muaj xwm txheej dab tsi, kuv nyob kuv chaw kaj ntug, ua cas koj thiaj li yuav muab hneev tua kuv li no? Nraug Ntsuag thiaj li tias, Thov txim, twb yog kuv tsis paub, kuv thiaj li tua yuam kev rau koj lawm. Nraug dav thiaj li rau Nraug Ntsuag hais tias, Nraug Ntsuag, koj thiab kuv wb mas yuav tsis tag yooj yim. Koj puas paub hais tias tus hluas nkauj Kaub Kim Yaj no, kuv twb tham thiab hlub nws los ntev lawm. Vim yog li cas, vim yog qhov twg es ua li cas koj thiaj li yuav khib nws npaum li koj, es koj thiaj li yuav tuaj niaj hnub niaj hmo zov, es koj tseem yuav muab hneev tua kuv thiab? Kuv mus zaum no, yog hais tias kuv tsis zoo los tseg, tiam sis yog hais tias kuv zoo rov qab los, ces kuv yuav tsis tso koj tseg. Kuv hais npaum li no rau koj xwb, kuv rov qab mus lawm. Thaum no tus nraug dav thiaj li yaj ntshis ua kiag ib tug dav dawb, tseem pom tus xib xub ntsia ntsoov ntawm nws hauv siab thiab ntshav mas lo li, thiaj li ya kiag tawm ntawm thaj chaw ntawd mus rau puag tim roob lawm. Thaum no txawm ua rau Nraug Ntsuag mas xav tsis tag li. Ab, ua cas twb yog ib niag dav xwb ua cas nws ho yuav ntshis los mus ua tib neeg thiab? Ab, ntshe kuv tua yuam kev lawm los yog li cas li? Nraug Ntsuag tseem xav tsis txawj tag li, ua rau nws ib ce mas yeej feeb tsis meej. Nws xav hais tias yog npau suav xwb no, tiam sis qhov tseeb tiag lawm ces nws yog tiag tiag li. Hnub ntawd Nraug Ntsuag thiaj li rau rau siab rov qab los mus ua nws thaj me teb dua lawm lauj. Nraug Ntsuag txawm los mus hlais nplej los kuv twb tsis tau zoo ya li. Es noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Zaj peb ces kuv muab tham los xaus li no xwb, es peb li tos mloog nyob rau phaj plaub tom ntej no, nws kuj yuav yog ib phaj uas lom zem thiab nraug dav los pauj kua zaub ntsuab ntawm Nkauj Kaub Kim Yaj thiab Nraug Ntsuag nkawd, es kuj yuav yog ib zaj uas zoo mloog txuas ntxiv rau tom ntej no. Es thaum kawg no thov kom ib tsoom mloog txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab haus huv xwb. Peb li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.